ये वीडियो जिसमें माँ और बेटा मक्के में एक दूसरे के लिए दुआ कर रहे हैं आपके दिल को छू लेगी। Bu, ini sudah sampai Mekah. Alhamdulillah, janji saya untuk mengumrohkan Bu sudah terlaksana ya Bu. Ya, Mohon saya didoakan Bu, mumpung di Mekah. Doa Ibu kan mustajab. bisa kabul dari menguprak ke bawah kamu. Rezekimu malah limpah-limpah rezekimu lem itu. Jadi orang kan seorang kan suka. Semoga semua panjang umur sehingga lebih lama menikmati kesuksesan saya, dan semoga nanti kita ditemukan di surganya ya Bu. Amin, amin, amin.